Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq-eu dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan haw-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngamaf ngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeq maqbaw lar ngae nan, nawr ngaq dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, bawleq deuq hawr-eu bawleq-eu gar mr yaq deuq-euq garkawv mae. Bawleq deuq khawf, yawqha-euq zaqkhav deuq guv-ir paq-aer maqya janrnaeq-a. Zaqkhav deuq-euq bawleq hawr-eu nawmaf-euq bawleq-aq, mq khoertav jawr-eu tiq ghaq taef mae. Aqyawf-aq, myavpyawq huiqnyir maqtser-a laer siq-awq. Nawq-euq lafkhoer jawr-eu ghaqmanr manr jaq-eu saqyaq yanqyaq-anr taqganr jaq. Aqyawfmaf-aq, aqyawf nan jaq-eu aqyawf nan povluf-eu mirnae, tiqnan-euq ghaqgar poeq nanrma maqga anr minav-aer nae bif-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Dawqmaeq sanqbof yawhuiq 24, yawnyir 14 khawr 15, yawhuiq 24, yawnyir 14 khawr 15-anr hawsher. Heulof-aer aer-eu mae. Nawmaf-euq meuq lafkhoer jawr-eu nawq-anr ghaqmanr manr jaq-eu yawshaqzaq pyeuf-eu nawq-euq tsawrjeuq deuq hawr-eu boermiq siqhaq zaqdeuq-anr maqaer, tsawrganr taqganr jaq. Nanrma maqga anr minav-aer nae tiqnan mr-euq ghaqgar poeq yabif mae. Aqyawf ghaqgar poeq khoer-anr loq duidui-awr, khoer yani laejae duidui-eu mae. Ghaqgar poeq maqbif naeq-eu mirnae, Sanqpaq Miqyaer-anr ngoergaq naeq-eu nar, nawq-euq khoertav iqbax javle-eu mae. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer heulof-aer aer-eu mae. Yarkhaq dar-eu gharduq ngar nawmaf jawrgar oe-awr, manqloq jamaw mr-eu deuq, aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr banq-eu deuq, maqtsaq maqdawr-eu sarkir kamq-eu deuq, ghaqgar poeq maqbif byanni maershuir shuir jaq-eu deuq, miqcoeq miqma, murcoeq aqnmr, aqcawq tsawrjeuq heudeuq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu deuq hawr-eu, ngaq-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr ngar byacaevni toeqmaeq le ma. Ghaqmanr manr jaq-eu tsawrhaq-anr, ghaqmanr manr poeq maqbif-eu tsawrhaq yaqkhaer yaq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer nymr tsov-awr, maqshuif maqdawr-eu lafkhoer nymr par tsov jir-eu, yawqha mirkhanq yaq-anr yawf ngaef-aer khaerjaq-awr, ghaqgar poeq maqbif naeq-eu tsawrhaq saqyanq yamr duidui taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima taq-eu Sanqpaq Yeqsur aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiq-eu ghaq, aqcawq navmaqtser nyir-eu ghaq geuf-awq. Aqyuif geuf-eu ghaq khawf, yaqkhav lof-aer geuf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, aqgeu ghaq huiqdzaeq ta, jawq-awr jaqluf-eu ghaq-a lor. Maqngeur nar, dzaqdzaq dawrdawr lavdawv naeq-eu ghaq-a lor. Aqjox-aer noeqnya, jawq-awr jaq-eu ghaq huiqdzaeq maqngeur-a lor. Aerkhawf, ngar-aq, nawmaf-anr khawqbyawr lavdawv naeq-eu ghaq lof-aer geufluf ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur Kali nuima taq-eu lof-aer nawmaf khawf taq-awq. Yeqsur Kali-aq, Miqyaer-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Miqyaer lof-aer ghae-eu khawf, Miqyaer lof-aer pyeuf-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-eu tsaq mae laer maqnoeq-a. Aqyawf-euq yawshaef khanqsaer laejae yaf-awr, yaqkhav lof-aer nuima taq-awr, tsawrhaq lof-aer daefle-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 23 yawnyir 10 hawr 12, yawhuiq 23 yawnyir 10 hawr 12-anr hawsher. Nawq-anr aqyuif aqtsu laer maqya bikur-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq aqyuif aqtsu-aq, tiq ghaq jawr-eu taefmae. Aqyawf-aq, Yeqsur Kali mae. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu ghaq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a. Yawqhar yawqha taqhuiq-eu tsawrhaq taqnyir naeq gar yadaq-awr, yawqhar yawqha taqnyir-eu tsawrhaq taqhuiq naeq-eu jeq-anr yadaq taef-a laer aer-eu mae. Khoermirnae, Yeqsur aqyawfmaf dawqtawvluf-anr kuruiq-awr, heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqcawq tsawrjeuq-euq sanqpaq sanqma deuq-aq, mirkhanq zaqdeuq-euq khoertav yuiv-eu baoq jav-awr, aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu deuq khawf, yawqha khar noeq-eu lof-aer uvlanr nya-eu baoq tiqbyan ni jav-eu mae. Aerkhawf, nawmaf khoerlof-aer maqya geuf-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq navmaqtser huiqmawf manrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq myawqkhaer yaghov taef-a. Nawmaf-euq lafkhoer aqcawq-euq maeqhu jawrmawf-eu ghaq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf taef-a. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq-euq zaqyo khawf, aqcawq nae bimr cu-eu laer oe-euq maqngeur. Aqcawq gharduq mrle-euq uqtaf, tsawrhaq ghawqmyani-anr kakhof-eu gharduq kamq shirdan-eu laer oe-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khoergar jawr-eu Lormav guirmaf khoertav uvlanr-eu yawhuiq yawmanr tiq ghaq, aqyawf gaqdui dui-eu zaqkhav tiq ghaq shirtaw taeqni narluf mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq Yeqsur-euq garkawv yagaq ngae, aqyawf-euq zaqkhav-anr bi lavtaq-eu gharduq, Yurdav tsawrhaq tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr khaer-awr, Yeqsur-anr bi kurlaq ir-eu laer bi ir-euq mae. Aqyawfmaf Yeqsur jawrgar irkeuv ngae, Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr tsawrhaq heughaq-anr cawba naeq paq-aer ghae-eu tsaq mae. Aqyawf-aq, aqdui-euq tsawrjeuq-anr gaq-awr, uqduq tanqnymr tsovnaeq laf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Yeqsur khawf, aqyawfmaf naeq-aer irnaeq-eu mae. Yawhuiq yawmanr khoerghaq-euq nymr-anr maqkaq maqkar-aer irkeuv ngae, yawhuiq yawmanr khoerghaq aqyawf-euq cawqdeuq-anr khaer-awr, Yeqsur larluf gar bi ir-awr, heulof-aer bi aernaeq le-euq mae. Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq nymr-anr oe-eu laer garma maqbi cancoeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, nawr ngaq-euq nymr-anr bi urlar paq-aer ngar tiqpawf-iq maqgeur nya. Khoermirnae, ngaq-euq ghawrmawr nawr jawrgar maqoe-euq ma. Nawr ngaq-euq nymr-anr maqlar keuv-euq khawf, nawr dawq tiqdawq taef-aer bif lef-awr, ngaq-euq zaqkhav-anr bi taqler naeqlaf-awq laer bi aer ler-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar khawf ngar navmaqtser huiq-eu yawhuiq yawmawr deuq-euq lafov jawr-awr, gar yamr-eu lof-aer, ngaq-euq lafov gar mr-eu yaer deuq khawf jawr-eu ma. Ngaq nae ir-awq laer aernaeq-eu ghaq ya ir, lar-awq laer aernaeq-eu ghaq ya lar mae. Heujeq mrsher laer ngaq nae khaer nar, kharkhaer-euq lof-aer yamr mae. Yawhuiq yawmawr khoerghaq khoerlof-aer aer gar Yeqsur yagaq ngae, zanqler-awr aqyawf-euq maeqnan caw tae luf-eu tsawrhaq armaf deuq jawr paw ciqpyawr-awr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-euq lafkhoer khawf, heughaq lof-aer teunav nav-aer jan-eu tsawrhaq-anr ngar maqmawr haw-aq laer aernaeq-eu mae. Yeqsur khoerghaq-euq nymr-anr maqir keuv-aq, dawqtsaf tsafler-eu tsawrhaq khoerdeuq ghofkov ir ngae, zaqkhav khoerghaq taqler-euq gar yamawr-euq mae. Yorhaq yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 17, yawhuiq 13 yawnyir 1 hawr-eu 17-anr keuvni hawsher. Baqsaqkaq bawq-iq keuvle-eu maeqhu ngae nan, ngar-aq, mirtsaq heu-anr nae ghawq ir-awr, Aqda jawrgar yagof ler-euq aryamq tsaqlar-euq nga laer Yeqsur siqnya-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu aqyawf-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf gaq-awr, arsaq saqngae keuvni gaq-eu mae. Yeqsur aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer ciqhawq jaqluf ngae, Sirmoq Irsaqgaqliqoq-euq aqli Yurdav-euq nuima lafkhoer, Yeqsur-anr anqdzaq mawf-eu nuima naef Saqdaq nae dawvanr naeq ghaq-euq mae. Aqda nae Yeqsur-anr baoq tiqbyan ni biftaq naeq-eu Yeqsur siqnya mae. Aqyawf-aq, Aqda jawrgar nae oe-awr, Aqda jawrgar yaghof ler-a laer siqnya luf-eu mae. Khoermirnae, aqyawf khawqjir-anr jawq-eu tur-awr, khoertav dmluf-eu paerkhanq paermanr laev-awr, jov-anr parjae paf-euq mae. Khoernar, guiqbaq saerbyaer-anr ircuf saer anr-awr, zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq-awr, jov-anr paftaq-euq parjae nae shirgui naeq-eu mae. Sirmoq Beqtuvluv jawrgar irkeuv ngae, heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq-or, nawr ngaq-euq aqkuir-anr juif naeq-eu laer ghae te lor laer aer-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar mrluf-eu heukhmq nymq-mr nawr maqghov shaw-aq siq. Aerkhawf ni, nishawr paeq siqnya lar taef-a. Sirmoq Beqtuvluv aer-eu, Nawqnae ngaq-euq aqkuir tiqjawr-iq maqya bijuif-a laer aernaeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-euq aqkuir-anr maqya juif naeq nar, nawr ngaq-anr maqpar taf nya mae. Beqtuvluv aer-eu, Sanqpaq-or, tov-aer jeq mar-iq, ngaq-euq aqkuir-anr taef-aer maqngeurni, aqlaf-anr khawf uqduq-anr khawf juif naeqlaf-awq laer aernaeq ngae, Yeqsur aer-eu, Ircuf juif ghaq-euq tsawrhaq yawshawr mirnae, aqkuir maqngeur nar, maqpar loq mae. Nawmaf lafkhoer tiq ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf yawshawr mae laer Yeqsur aer-eu mae. Aqgeu ghaq aqyawf-anr anqdzaq-eu laer ghae-eu maqkeuv lar minav-aer nae Yeqsur siqnya luf mae. Teumirnae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf yawshawr mae laer aer-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur zaqlanr deuq-euq aqkuir-anr juif naeq jir ghaq ngae, paerkhanq paermanr pardm-awr, aqyawf-euq nuirduq-anr par nuir-awr, khawqjawq par jawqler-awr, heulof-aer aer-eu mae. Ngaq nae nawmaf-anr mrnaeq-eu heu, nawmaf ghovshaw maqlor. Nawmaf ngaq-anr saqlaq-or, sanqpaq-or laer kur-eu mae. Nawmaf khoerlof-aer kur-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar nawmaf kur-eu lof-aer, nawmaf-euq saqlaq hawr-eu sanqpaq pyeuf-eu ma. Nawmaf-euq sanqpaq hawr-eu nawmaf-euq saqlaq pyeuf-eu ngar, nawmaf-euq aqkuir juif naeq ghaq-eu ma. Khoermirnae, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq aqkuir juif naeq-eu tsaq mae. Nawmaf ngaq-anr dzawgeuf-awr mrnya ni, ngar nawmaf-anr mr maeqnaeq ghaq-eu ma. Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Zaqkhav bawleq navmaqtser maqhuiq jeq-a. Myawqkhaer ghovle-euq ghaq, aqyawf-anr khaerghae lef-eu ghaq navmaqtser maqhuiq jeq-a. Nymq-mr garkawv heudeuq nawmaf yasiq ghaq jir-euq mae. Siqnya-eu lof-aer mr nar, nawmaf arnavni guiqlanq huiq-eu nga laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 8 yawnyir 9, yawhuiq 8 yawnyir 9 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali nae mrnaeq laf-euq guiqlanq-anr nawmaf siqnya luf mae. Aqyawf smrmuiq muiqdui dui-eu khawf, aqdui-euq gharduq aqyawf irsaq saq-eu jeq pyeufle-euq mae. Aqyawf irsaq saq-euq baqdanae aqdui smrmuiq muiqlar-eu gharduq khoerlof-aer mrle-eu mae. Teumirnae, aqdui dawrcoeni yadaef-awr, dawrcoeni yamr mae. Aqdui-euq irsaq jeq hawr-eu saqyanq jeq, Yeqsur aqyawf smrmuiq muiq-eu jeq nae parnaeq laf-euq mae. Teumirnae, aqdui yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr shawr-aer daefnar, Yeqsur-euq smrmuiq muiq-eu jeq aqdui yanya-eu mae. Teumirnae, aqdui aqcawq-euq myawq maqya khoeq-a. Aqdui aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maerjuir maqya juir, maershuir maqya shuir geuf-a. Aqcawq-euq miqzaq-anr maqaer, zaqkhav deuq-anr maqaer, aqcawq-euq mawrner deuq-anr maqaer, manq tanqlav deuq-anr maqaer, aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maqaer, nawr maerjuir maqya juir-a. Nawqnaeq-aer nymrkaq bir-euq khaqlo-anr nawr maqya bafjiv-a. Darja ja ngae maqaer, myawqsav ngae maqaer, tiqjeqpaq gui ngae maqaer, aqcawq-euq khoertav tsawrganr taqganr jaq, tsaq-eu darja hawr-eu tsaq-eu darsav ymq-awq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma laer aer-eu mae. Miqyaer aer-eu, yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-awr dawrcoeni ngaeq-eu uqtaf, aqcawq-anr maqmyawf maqshuir jaq-aer lafnmq maqyur-eu tsawrhaq, yawhaiq jeq tov gar myav maqcawq-eu tsawrhaq, buq-ir law-ir taef-a. Khoerlof-aer daef-eu ghaq nuisar of-awr, zifdan ni ghae-eu tav lafkhoer jawr-eu lof-aer, guv-eu gav-eu jeq-anr dzeur-ir-eu uqtaf, jaq-eu jar hawr-eu dawr-eu ircuf gharduq khanq maqlanr ni yadaef taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na, mawrner maqkaq, yawr maqkaq, tiq mawr na khoeq-awr saefdzaq-eu maqaer, anqdzaq-eu maqaer, mawrner tiq mawr gharduq mawrner ngaq mawr ya ceq khof naeq-awr, yawr tiq mawr gharduq yawr oeq mawr ya ceq khof naeq-eu mae. Mawrner maqaer, manq tanqlav maqaer, yawr maqaer, aqcawq nae bikhoeq-awr khoeq-eu ghaq-euq aqlaf lafkhoer yawdaef-aer jawrluf gar yamawr nar, nyiq bymr yabi lawqjaeq taef-a. Mawrner manq tanqlav yawr hawr-eu dm ghaq dm lmr nuijeq aqgeu jeq maqkaq, byov-ir-euq parmawr khof ngae, Tsawrhaq nyiq ghaq yawkaq yawsanr tawq-awr, cawpyaer pyaer-eu lafkhoer dawq ja dovlar nar, uqduq tanq-eu jawrduq-anr aqyawfnyaf-anr sheuqghae-awr laeq-eu ghaq Miqyaer nae lafnoer bi toeq-eu ghaq, yawqghaq yawq-anr nyiq bymr parya ciqkhof naeq mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 8 khawr-eu 9, yawhuiq 19 yawnyir 8 khawr-eu 9-anr hawsher. Saqgaer aq jov-aer aer-eu nga. Saqgaer tur-awr Sanqpaq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Sanqpaq-or, ngaq-euq pyurshuir myawqganq tiqpav shaq-eu yanq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma. Ngaq nae tsawrhaq tiq ghaq nav-anr tiqjeqpaq myawqjaq taq-euq jav nar, oeq bymr ciqkhof naeq ma laer aer-eu mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Iqnan nymrkhanr nymr lafkhoer kakhof-eu jeq keuvle-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, nymrsanr ghaq khawf Aqbyaqhaq-euq zaq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima pyur-anr taef-aer taqnoeq tsov taq. Mirtsaq khoertav jav-eu pyur-anr taef-aer taqpov. Mq khoertav jav-eu pyurshuir myawqganq-anr pov uiq taq-awq. Mirtsaq khoertav jav-eu myawqganq taef-aer pov uiq taq nar, mirtsaq khoertav-euq pyurshuir myawqganq-aq, smrkawq kawqler nya, boeq jaq nya, smrkhoeq khoeq nya mae. Aerkhawf, mq khoertav-euq pyurshuir myawqganq pov uiq taq nar, khoergar-aq, smrkhoeq maqkhoeq nya-a, boeq maqjaq nya-a, smrkawq maqkawqler nya-a. Yawqha nae khar pov uiqtaf-euq myawqganq kharjav gar yawqha-euq nuima khoergar jav-eu mae. Teugar durni, mq khoertav-euq myawqganq pov uiqtaq-euq tsawrhaq, yawqha nuima mq khoertav-anr noeqtsov taq-euq nuima jav-eu mae. Teumirnae, mq khoertav-euq myawqganq pov uiqtaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr gaq nar, tiq ghaq-anr muir-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Teumirnae, pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav khawr-eu Miqyaer-euq zaqkhav laer nyiq jeq luf tiqkawv lof-aer maqgeuf nya-a. Miqyaer-anr gaq nar, pyurshuir myawqganq-anr yabyaer mae. Pyurshuir-anr gaq nar, Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Teumirnae, Miqyaer-anr gaq-awr, mq khoertav-euq pyurshuir pov uiqtaq-awq. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu zir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq ir jir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzar-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lawrma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. jir ngae tiqnan shiqbuir lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awq, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr hawr-eu daef-eu saflar, ngaq-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuir lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Yajawr le.